Ҫыпӑҫуллӑ, кирек епле ыйтӑва та хуравлама пултарать. Вӑл кӗтсе тӑрать. Ну, пар-ха мана тепӗр ыйту. Пар-ха тет. Эп татах та хуравлап, татах та хуравлап тет. Ха-и? Ну-ка, эс санран интервью илсе пӑхатӑп. Ну-ка. Эсӗ ӑҫтан? Эпӗ Патӑрьел районӗнче Ҫӗньял шкулӗнче вӗренетӗп. Куртӑр-и, миҫе сӑмах каларӗ? Ӑна пур ыйту анчах патӑм. Сирӗн шкулта мӗн интересли пур, каласа пар. Пирӗн шкулта физкультура та пулаять, сывлама та юрать. Переменӑсенче эпир выляса илетпӗр. Мӗне вылятӑр вара эсир? Эпир хӑш-пӗр чухне прялкине выляса илетпӗр, догонялкине те вылятпӑр. Тата Шупашкартан те пӑхса илетпӗр те. Куратӑр, я халӗ 15 ыйту парать, вӑл 15 ыйтӑвне те хуравлама пултарать ҫак ача. Ҫаврӑнӑҫуллӑ, ҫухалса каймасть. Журналистӑн яланах ҫакӑ пулма. Пӗлместӗр пулсассӑн та, мӗн те пулсан хуравлӑр, ачасем. Ҫакна яланлӑхах ас туса юлтӑр. Журнализм яланах ыйту пулмалла, журнализм яланах хурав пулмалла. Ҫакна ас туса юлтӑр-и? Эсир ыйтма та пӗлмелле, хуравне те хатӗрлесе хумалла пуҫра. Эсир тепӗр чухне пулать пӗр хурав кӗтетӗр.